Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Memberi makan kucing-kucing terlantar Ternyata memiliki hikmah untuk dunia dan akhirat Kucing yang sedang berkeliaran di jalan Disebabkan karena ia sedang mencari makanan Dan sedang mencari tuan yang baik hati jadi, tidak heran jika ada kucing liar yang tiba-tiba datang di rumah kita, bahkan sampai berkali-kali datang hingga menetap. Hal itu pertanda kucing tersebut sudah mendapatkan tempat yang terbaiknya, karena rumah kita selalu ada makanan sisa untuknya. Dengan makanan sisa saja, kucing sudah senang dan betah, bahkan mendoakan kita, apalagi jika kita memberinya makanan yang baru. Karena itu, jika kita bisa memahami bahasa kucing, maka kita akan tahu bagaimana kucing tersebut berterima kasih dan berdoa untuk kebaikan kita. Kucing adalah makhluk Allah, sama seperti kita. Untuk itu, jangan semena-mena ketika bertemu dengan kucing-kucing terlantar, dan jangan pula menyiksa kucing-kucing yang mencuri makanan di rumahmu, karena doa kucing lebih mustajab. Terutama ketika mereka dalam keadaan kelaparan, ketahuilah di saat kita memberi makan kepada kucing, maka di saat itulah kucing akan mendoakan untuk kelancaran rezeki kita, kelancaran dalam setiap urusan kita, bahkan kita mendapatkan banyak pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun jika ada kucing yang mencuri makanan. Tandanya Allah akan menggantikan makanan itu dengan rejeki yang lebih baik dan melimpah. Hal ini sebagaimana sebuah hadis yang berbunyi, "Kasihanilah semua yang ada di bumi ini, niscaya kalian akan dikasihani oleh yang ada di langit." (Hadis Riwayat Tirmizi). Kebaikan yang didapat jika kita sering memberi makan kucing adalah kucing selalu memohon doa agar orang yang sudah memberinya makan. Rezekinya selalu dilancarkan. Banyak cara yang dianjurkan Rasulullah shallallahu 'alaihi wasallam untuk mempermudah kita dalam mengais rejeki. Salah satunya, amalan sederhana yakni memberi makan kucing atau bersedekah kepada kucing. Sedekah dapat dilakukan kepada semua makhluk yang bernyawa. Sedekah kepada hewan, salah satunya seperti dengan memberi makan kucing-kucing terlantar. Jadi, mulailah memberi makan kucing-kucing terlantar dengan niat untuk mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu, kenapa harus kucing? Jawabannya sederhana: karena kucing merupakan hewan yang sering berkeliaran di sekitar lingkungan tempat tinggal kita. Dan yang paling utama lagi adalah karena kucing merupakan binatang yang sangat disayang Rasulullah shallallahu 'alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat Rasulullah bersabda Pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang hidup Akan dapatkan pahala kebaikan Seorang muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia atau binatang maka baginya sebagai sedekah Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Dalam hadis lain, Rasulullah pernah ditanya oleh salah seorang sahabat Ya, Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya? Lantas, Rasulullah bersabda, "Di dalam setiap apa yang bernyawa, ada pahalanya." (Hadis Riwayat Bukhari dan Muslim). Kucing-kucing yang hidup di jalanan pasti sangat kesusahan mendapatkan makanan, maka itulah terkadang rumah kita sering didatangi kucing-kucing liar tersebut untuk meminta makanan." Bagi sebagian orang, kedatangan kucing itu merupakan sesuatu yang tidak diharapkan, bahkan dianggap mengganggu. Maka kucing itu pasti buru-buru diusir, bahkan dengan cara-cara yang kasar seperti menendang, memukul, melempar, menyiram, bahkan ada yang sampai meracuninya sampai mati. Tetapi sebaliknya bagi orang yang berhati baik, penuh rasa belas kasih, Pasti akan buru-buru memberi makanan dan air untuk kucing itu, karena mereka menyadari bahwa rejeki yang didapat tidak sepenuhnya milik mereka. Ada sebagian yang menjadi hak makhluk Allah lainnya, dan Allah sedang mengutus kucing itu untuk datang mengambil apa yang menjadi rejekinya dalam rejeki yang mereka dapatkan. Makanan dan air yang diberikan untuk kucing itu merupakan sedekah. Orang yang suka bersedekah sangat disayangi dan dirindukan oleh Allah. Dirindukan oleh para malaikat, dirindukan oleh Rasul, dirindukan oleh surga, disayangi penghuni langit serta dirindukan oleh makhluk-makhluk Allah di muka bumi. Rasulullah pernah ditanyai oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, tunjukkan kepada kami karakter utama orang yang sangat dekat dengan Allah." Maka Rasulullah pun menjawab, "Belas kasih." Maka itulah orang yang memiliki rasa belas kasih. Rezekinya selalu dilancarkan. Bahkan Rasulullah SAW pernah berseru, "Carilah rezeki dengan bersedekah." Sekilas membingungkan, karena menurut logika matematika serta hukum ekonomi mengatakan bahwa sesuatu yang kita keluarkan maka akan mengurangi dari jumlah yang kita miliki. Namun bersedekah adalah berdasarkan logika iman Logika iman mengatakan bahwa rejeki adalah pemberian dari Ar-Razak yang maha memberi rejeki Hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Hud ayat 6 yang berbunyi Dan tidak satupun makhluk yang bergerak atau bernyawa di bumi ini Melainkan semuanya dijamin Allah rejekinya Jadi Allah lah pemberi rejeki Jangankan kita sebagai manusia, bahkan semut di dalam tanah, ikan di dalam lautan, burung di udara yang jumlahnya bermiliar-miliar dijamin rezekinya oleh Allah serta makhluk apapun di muka bumi ini dan juga di langit Allah lah yang menjamin rezekinya hal ini sebagai wujud kasih sayang Allah dan pertanggungjawaban Allah kepada makhluk-makhluk yang diciptakannya dalam hadis kudsi Allah berfirman Bagaimana mungkin aku menciptakan makhluk sementara aku tidak memberi rezeki kepadanya Jadi setiap makhluk Allah di alam dunia ini pasti ada rezekinya Hal inilah yang membuat orang-orang yang beriman tidak pelit, tidak rakus, tidak serakah, dan bakhil. Orang beriman selalu memiliki sifat kana'ah yakni selalu merasa cukup serta puas atas segala ketentuan Allah Azza wa Jalla. Itulah yang Allah amanahkan kepada kita agar kita selalu mensyukuri nikmat Allah. Karena dengan mensyukuri nikmat Allah berarti kita pantas dan kuat menjaga amanah Allah. Maka Allah akan menambah kembali nikmat untuk kita. Kemudian kita wujudkan rasa syukur itu dengan mengeluarkan sebagian rezeki kita dengan berinfak dan bersedekah maka selama sisi orang bersyukur dengan mengeluarkan infak dan sedekah maka selama itu pulalah mengalir nikmat-nikmat Allah yang banyak kepadanya. Hal ini sesuai dengan firman Allah dalam Quran surat Al-Anfal ayat 60 yang berbunyi apa saja yang kita nafkahkan pada jalan Allah niscaya akan dibalas dengan cukup kepadamu dan kamu tidak akan dianiaya atau dirugikan. Allah lah yang Maha Mengayakan, di tangannya segala kekuasaan, di tangannya langit dan bumi, di tangannya semua hati dan keadaan, di tangannya sehat dan sakit, di tangannya sukses dan gagal, di tangannya kaya dan miskin, di tangannya susah dan senang. Begitu mudahnya bagi Allah untuk membolak-balikan keadaan seseorang. Maka, tatkala seorang hamba bersedekah kepada makhluk ciptaannya maka ia pun dijamin kekayaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dengan bersedekah rezeki semakin bertambah? Ya, karena orang yang bersedekah mendapat balasan yang berkali-kali lipat. Hal ini sesuai janji Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 261 yang artinya perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah adalah serupa sebutir benih yang menumbuhkan tujuh bulir pada tiap-tiap bulir 100 biji Allah melipat gandakan ganjaran bagi siapa yang dia kehendaki dan Allah maha luas karunianya lagi maha mengetahui dari ayat ini menggambarkan alangkah maha pemurahnya Allah kepada hamba-hambanya yang pemurah atau orang-orang yang gemar bersedekah Allahlah yang menjaga harta kita. Allahlah yang menjamin rezeki kita. Allahlah yang melipatgandakan penggantian infak dan sedekah kita dengan lipat ganda yang banyak. Maka itu bersedekahlah, jangan ragu-ragu atau takut miskin. Orang yang suka bersedekah sangat dicintai Allah Subhanahu wa taala. Oke pemirsa yang budiman, itulah amalan sederhana yakni memberi makan kucing yang bisa membuat rejeki kita melimpah. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.